pésimu servisu Estadu nian ba populasaun tomak. Balkaun úniku ita funsiona aat. Atu lori administrasaun besik liu mai ita-boot sira ninian. Bobonaro, hahú kedas ona iha 2024. Manatuto preparadu. Viqueque bele hamriik nia ain leten. Timor-Leste, Estadu soberania ida, restaura nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, hafoin prosesu moruk no naruk ida luta ba ukun rasik an. Hanesan nasaun soberanu no Estadu Direitu Demokrátiku, iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste artigu 5, kona-ba desentralizasaun, no define iha liña ida, artigu ne'e katak, Estadu respeita iha nia organizasaun rai-laran nian, kona-ba prinsípiu atu fahe kbiit administrasaun públika nian, nune'e mós define Oekusi Ambenu no Ataúro hetan tratamentu administrativu no ekonomia espesiál. Tuirmai artigu 72 podér lokál. Liña ida define, sei harii kbiit lokál ho ema ne'ebé koletivu iha rai-laran, ne'ebé iha órgaun reprezentativu, ho knaar atu organiza partisipasaun sidadaun ida-idak nian, kona-ba solusaun problema rasik iha sira-nia komunidade, no atu promove dezenvolvimentu lokál, no la afeta partisipasaun Estadu nian, nune'e mós iha liña segundu, hatuur kona-ba organizasaun, kompeténsia, funsionamentu no kompozisaun órgaun kbiit lokál nian sei define tuir lei. Desentralizasaun hanesan parte ida husi moderniza administrasaun públika, no hasa'e ninia efikásia no efisiénsia, hodi hakbesik servisu públiku, liuhusi transferénsia atribuisaun, kompeténsia, no responsabilidade ba órgaun lokál no munisipál sira, hodi kapasita sira no kria kondisaun atu sira bele fó servisu ne'ebé ho kualidade, nu'udar aspetu fundamentál ida. Nune'e mós hasa'e partisipasaun demokrasia, sei kontribui mós ba dezenvolvimentu setór privadu iha nivel nasionál no rurál. Atu nune'e bele garante dezenvolvimentu sustentável, ekilibradu no ekuitativu nasaun ne'e nian. Nonu Governu Konstitusionál, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, atribui desentralizasaun administrativa institusionál ba munisípiu sira, nu'udar parte ida ba preparativu implementasaun programa podér lokál no desentralizasaun administrativa iha tempu tuirmai. Programa desentralizasaun no podér lokál, mandatu hirak ne'ebé liu ona, halo esforsu hodi kria enkuadramentu legál sira balun, no kontinua ho governu hirak mai, no iha nonu governu lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha kompromisu atu implementa desentralizasaun no podér lokál hodi hakbesik servisu públiku sira ba povu. Governu lokál ne'e, governu ne'ebé hatuur iha munisípius atu hala'o buat hotu-hotu ne'ebé agora governu sentrál halo ne'e. Ba intelektuais husi munisípius hotu-hotu. Bá netik imi-nia munisípiu. Bá ko'alia ba malu, tuur iha ne'ebá nu'udar munisípiu nia oan. Hodi prepara an ba governu lokál. Desentralizasaun la'ós tau de'it ema, tau de'it ema, ita mak nune'e hela de'it, lae. Atu sai governu lokál. Asembleia Munisipál, atu bele bá kontrola. Iha ona munisípiu ida nia laran. Koñese rai ida-ne'e, tanba rai ida-ne'e nia oan. Mai diskute, haree ho governu lokál, nesesidades, prioridades, iha ne'ebé, ne'ebé. Halo tiha orsamentu, atu bá ona haree de'it imi halo ona saida, halo iha ne'ebé, halo di'ak ka lae. Ho nune'e mak ita bele garante katak populasaun iha fatin hotu-hotu bele sente ukun-an ne'e to'o iha ne'ebá. Hafoin kontinuasaun to'o nonu governu konstitusionál, alterasaun dekretu-lei ne'ebé ko'alia kona-ba estatutu própriu administrasaun munisipál no autoridade munisipál ba alterasaun dala ida mak dekretu-lei númeru 84/2023, loron 23 fulan Novembru, hatuur ona ba faze segundu, ne'ebé tama ona ba desentralizasaun administrativa institusionál. Bazeia ba kondisaun ne'e mak munisípiu hotu daudaun ne'e transforma ona ba autoridade hotu, kompleta estrutura administrativamente sekretáriu tolu, ne'ebé faze dahuluk sekretáriu ida de'it ne'ebé toma konta ba jerál. Nune'e, daudaun tama ba faze preparatóriu podér lokál nian, ne'ebé prezidente autoridade 12, inklui administrativa Ataúro ho ninia sekretáriu munisipál. Iha nonu governu konstitusionál, alterasoens ba dekretu, lei ne'ebé ko'alia kona-ba estatutu própriu ba administrasaun munisipál no autoridade munisipál, ba kinta alterasaun, ba dekretu-lei 84, 2023, 23 de novembro, hatuur ona ba faze segundu. Ita tama ona ba desentralizasaun administrativa institusionál. Oinsá mak buka instituisaun Estadu ne'ebé forte no kredivel. Aposta ida-ne'e maka nomeasoens ba autoridade munisipál ne'e, hotu-hotu munisípiu transforma ba autoridade hotu ona. Kompleta ona estrutura administrativamente sekretáriu tolu. Primeiru faze sekretáriu ida de'it ne'ebé toma konta ba espediente jerál. Mas agora daudaun, ba faze preparatóriu ba podér lokál nian, prezidente autoridade ba 12 ona, inklui prezidente autoridade administrativa Ataúro. Aleinde ne'e, governu liuhusi Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Gastão de Sousa afirma, governu hahú implementa Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu, liuliu Planu Urbanu Kapitál munisípiu sira importante tebes, oinsá bele atrai fali populasaun sira fila ba munisípiu. Dezenvolvimentu Timor, hotu-hotu mai konsentra iha Dili. Entaun tenke halo buat ruma oinsá bele atrai mós ita-nia populasaun ne'ebé ke mai Dili, husi munisípiu mai fila fali ba sira-nia rai. Tanba ne'e mak Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu, i liuliu Planu Urbanu Sidade Kapitál munisípiu ne'e importante tebes, oinsá bele atrai fali ita-nia populasaun ba fali ne'e, se lae, tanba Dili, tuir estudus ne'ebé ke iha governu koloniál portugés, Dili ne'e halo para ema habitantes la'ós to'o, la to'o 100 mil. Ita agora ne'e 300 e tal mil habitantes. Tanba ne'e mak ita haree sidade Dili ne'e oinsá. Tanba ne'e mak planu urbanizasaun, planu urbanu ne'e importante tebes para bele atrai ita-nia populasaun ba, no mós desentralizasaun importante tebes. Se lae ema hotu-hotu mai buka servisu ne'e, matenek oan sira ne'ebé ke husi saida, mai ne'e lakohi fila ona ba ita-nia rai. Portantu ida-ne'e governu tenta halo planu urbanu ne'e bele realiza iha mandatu ida-ne'e. Balkaun úniku, preparasaun ida ba desentralizasaun. Preparasaun seluk mak nonu governu hahú ona instala balkaun úniku iha munisípiu sira, hodi hakbesik atendimentu servisu administrasaun nian besik ba povu. Balkaun úniku di'ak tebes, hodi aproxima, hakbesik servisu Estadu nian ba to'o populasaun to'o mai. Ohin teve liu maka billete de identidade, pasaporte, buat sira-ne'e hotu, mas lae, la to'o de'it ne'e. Sei haluha tan, haluha tan. Sai xefe suku, atu haree ba suku tomak. Sai xefe aldeia, atu haree ba ninia aldeia. Saida mak mosu ne'ebá. Tau, mai balkaun úniku. Aproxima instituisoens Estadu nian ba to'o povu. Tanba lae, ita simu de'it mak relatóriu. Halo tiha ona, halo tiha ona, halo tiha ona, halo tiha ona. Komu dook atu mate, ita nunka bá, ita dehan, oh, aprovadu. Mas lae, afinál, la bá to'o ne'ebá ida. Governu komprometidu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, hamutuk ho liña ministeriál relevante, servisu hamutuk hodi alarga tan balkaun úniku ba munisípiu seluk no governu komprometidu iha tinan 2025, sei instala hotu iha munisípiu iha territóriu Timor-Leste. Iha edifísiu balkaun úniku ita funsiona haat, tama tan ho Ataúro haat, mas iha kompromisu polítiku i iha mós akordu ho PNUD, tinan ida-ne'e, ita sei remata edifísiu munisipál sira hotu, inklui Sentru Balkaun Úniku ne'ebé sei loke iha Dili. Kuandu ita estabelese iha Manatuto, hanoin dehan katak prezensa ne'e ki'ik. Mas de vez em quando, to'o ami-nia ekipa, sasán iha laran, mas volta fali. Iha Baucau, ita lansa loron rua de'it, 400 e tal billete identidade remata, ita tenke foti fali husi munisípiu sira ne'ebé seidauk estabelese, lori taka lai, i mantein nafatin atu funsiona iha munisípiu sira seluk. Entretantu, servisu integradu ne'ebé la'o iha balkaun úniku, koordenasaun liña ministeriál sira, ho kompromisu no finalidade mak hakbesik servisu administrasaun besik ba povu. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak lori Ministériu Justisa nia naran, liuliu Diresaun Jerál Rejistu Notariadu iha Ministériu Justisa ninian, halo servisu ida ne'ebé integradu ho akordu interministeriál ne'ebé Ministériu Estatál no Ministériu Justisa asina, ho finalidade ida atu lori administrasaun justisa ida besik liu ba iha prezidente autoridade munisípiu sira, iha postu, iha suku, no mós to'o iha aldeia. Balkaun úniku ne'ebé daudaun ne'e funsiona no hala'o ona atendimentu ba públiku mak iha munisípiu Manatuto, Baucau, Liquiçá, Ataúro, no sei kontinua ba munisípiu seluk. Tuir Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, ho prezensa balkaun úniku ajuda tebes komunidade atu trata dokumentu. Balkaun úniku Manatuto lansa dia 5 de maio 2024. Saida mak trata iha balkaun úniku? Iha Manatuto trata pasaporte, billete identidade ho rejistu kriminál. Ne'e mak durante ne'e sira trata. Hanesan hakbesik governasaun mai populasaun, daudaun ona ho governu lokál ne'e hahú halo ona. Ne'ebé prezensa balkaun úniku ajuda tebetebes ita-nia komunidade sira, duké sira bá trata sira-nia dokumentu sira-ne'e iha Dili. Iha sorin seluk, sidadaun sira sente kontente tanba governu bele lori besik ona atendimentu sira ne'ebé antes ne'e konsentra iha Dili, tun ba munisípiu hodi fasilita servisu trata dokumentu sira ho lais no efisiente. Antes ne'e ha'u mai hatama ha'u-nia be ne'e, dokumentu durasaun mai iha semana ida de'it. Sira atende ho di'ak, atende ho kapás, buat hotu sei la'o normál. Entretantu, munisípiu sira daudaun ne'e esforsu maka'as hodi prepara simu podér lokál ne'ebé tempu tuirmai sei atribui husi governu sentrál. Tuir Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco Cruz Simões de Gonzaga Soares, hateten, daudaun ne'e sira esforsu no servisu maka'as hodi prenxe rekizitus bainhira implementa podér lokál no desentralizasaun. Kona-ba be munisípiu Viqueque ninia preparativus, ha'u atu dehan de'it ne'e, ita presiza hadi'a ninian be kondisaun sira, kondisaun mínimu sira ne'ebé maka neste momento bele dehan katak durante tinan barak ita la kaer, ita la halo. Entaun agora ita iha ona potensialidade lubuk ida ne'ebé ita bele ezekuta iha 2025, 2026. Entaun ida-ne'e mak bele dehan katak sai sasukat ba iha be desentralizasaun podér lokál. Tanba ida-ne'e ne'e, se agora ita tasi ita iha, rai maran ita iha. Rai maran mak ita dehan katak potensialidade boot maka área agrikultura. Se tasi laran ita dehan katak ita iha mina, ita iha ikan, ita iha buat barak ne'ebé maka ita bele fornese ba iha sai hanesan potensialidade munisípiu Viqueque nian. Tan ne'e maka ita hakarak ka lakohi. Potensialidade ne'e mak ita tenke hadi'a, ita tenke hasa'e. Tanba ne'e ami-nia konsentrasaun ne'e bele dehan katak konsentrasaun liu ba iha área potensialidade, para ita bele haree dehan katak ita prepara duni an atu sai Kámara Munisípiu ka lae. Munisípiu ne'ebé preparativu, iha preparasaun para atu hakat ba iha faze ida ema bolu dehan desentralizasaun totál. Iha sorin seluk, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro prepara daudaun ona kondisaun sira, liuliu iha diskusaun taxa liuhusi dalan protokolu sira. Nune'e munisípiu bele iha rekursu rasik bainhira implementa podér lokál no desentralizasaun, bele hetan rasik ona nia reseita hodi dezenvolve munisípiu Bobonaro ba futuru ne'ebé di'ak. Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál orienta ona katak atu haree mós ba iha taxa seluk, ne'ebé kamioneta, ezemplu ki'ikoan kamioneta ne'ebé mós lori hela sasán bá-mai bá-mai ne'ebé tama iha territóriu munisípiu Bobonaro. Ita sei hahú ona taxa. Hahú ona taxa, tanba bainhira sei liu hosi ita-nia estrada, ita-nia dalan ne'ebé iha, afeta mós ba kualidade estrada ninian. Até data ita sei fó de'it taxa ba lisensiamentu lori tama de'it. Mas ida ba, iha aspal, iha estrada, ita seidauk hetan. Mas agora hetan orientasaun ona, tempu badak sei halo. Atu hala'o ida-ne'e, tenke liuhusi Konsellu Konsultivu Munisipál ninian, lori hasai rezolusaun sobre taxa sira-ne'e. Agora taxa sira-ne'e atu lori ba ne'ebé? Taxa sira-ne'e sai rekizitu, ida katak atu prepara an ba Kámara Munisípiu nian. Munisípiu Manatuto iha tinan 2025 hahú konstrui edifísiu Kámara Munisipál, nune'e bele prepara di'ak liután hodi simu desentralizasaun no podér lokál ne'ebé governu sentrál sei atribui. Infelizmente, tenke prepara kondisoens mínima. Grasas a Deus, tinan ida-ne'e iha konstrusaun ona servisus munisipais, agora la'o daudaun ho kompañia Itula. Fulan kotuk ba diskute iha Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura, liuhusi Ministériu MPE, aprezenta ona, mai hetan ona projetu ida Manatuto, Asembleia Munisipál. Sei konstrui iha tinan ida-ne'e. Sei konstrui ona Asembleia Munisipál, Kámara Munisípiu iha hotu ona, infraestrutura di'ak ona, ne'ebé ita fiar katak iha 2027, ami hanoin bele avansa ona ba podér lokál, liu povu rasik mak fó nia lejitimidade ba ida atu ukun. Entretantu, governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, tinan ne'e prepara hela matéria ba avaliasaun mínima ba kondisaun munisípiu atu iha futuru mai bele implementa desentralizasaun administrativa no podér lokál. Ho avaliasaun kondisaun mínimu, mak politikamente bele pronunsia ba públiku katak munisípiu ne'e preparadu atu hakat ba podér lokál. Mai nia prioridade tinan ne'e mak kontinua reforsa servisu munisípiu sira, atu aselera prosesu preparasaun no fasilita formasaun, aprovizionamentu no planeamentu, jestaun orsamentu públiku, kapasitasaun jestaun finansas públika, balkaun úniku, kria sistema informasaun integradu suku no aldeia, hodi aselera implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa.